دركا actuellement nous sommes derrière المشروع هذا تاع فخامة رئيس الجمهوريه، اللي هو les casiers scolaires لتخفيف المحفظة تاع التلميذ. c'est une bonne chose. d'ailleurs nous sommes derrière، nous avons fabriqué des prototypes لهنايا. nous allons commencer par هنايا la دايرة de وانزا. عندنا les commandes تاع الفاترون تاع واش اسمه تاع l'éducation. عندنا par exemple كيما هنا عندنا كيما نقولوا احنا باش نفابريكيو les armoires تاع les élèves. De toute façon tout ce qui est charpente نخدموه normal. Nous développons un nouveau produit pour l'éducation nationale. Donc spécialement c'est l'armoire pour le rangement des livres à 10 volets ou des tiroirs. On compte إن شاء الله livrer cette commande avant la rentrée scolaire.